mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona opirira. Tikulandireni omvera komanso nonse amene mukutonera pa programu ino ya mafunso ndi mayankho imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Pa programu ino ya mafunso ndi mayankho mu tsiku la lero mokhala ndine mbale wanu Ambuye Daniel Njepanclas komanso ndi mnzanga uyu Jabez Phiri. Takulandirani mbale wanga pa programu ino. Lero ndathokoza pondilandira programu imene. Chabwino. Monga mwa nthawi zonse cholinga chimene takuyitanirani kuti mukhale nafe pa programu iyi ndikufuna kuti mutithandize mafunso ena amene alipo kunjako okhuza ndi Bible amene anthu anatitumizira. Chabwino. Ndithudi. Ayi tiona amene Bible lingatithandizire makamaka kwa mafunso amene anthu apereka. Chabwino. Tili mafunso ochulukirapo makamaka mafunso ambiri akhudza kale ngokhuza mapologalamu ena aja tinapanga aja kuti mwina mukayankha funso ili anthu akumabweranso ndi funso lina zimene zikuonetsana kuti anthu akumamvetsera mwachidwi. Funso loyamba limene anatitumizira anthu ndilokhuzana ndi kulapa. Chabwino. Ngati mukumbukira bwino nthawi imene munkaforokoza za nkhani yokhuza banja munaza kukhuza pa nkhani yokhuza ndi kulapa. Ndi anthu akumafunsa kunena kuti kodi ndi dongosolo liti kapena ndi njira imene munthu angatsatire ngati akufuna kulapa machimo moona kuti machimo akewo akhululukidwe ndi Mulungu. Chabwino. Bible limatiunikira komanso limatipatsa bwino ndondomeko yoti munthu ayenera kuti atsate pamene afuna kuti alape machimo. Sulangodziwa kuti ndilapa machimo lero ayi koma kuti amafuna kuti atsatire ndondomeko imene Bible inafotokoza. Mwaitsanzo tatiye tione makamaka m'buku la 2 Korinto 7 mu verse 10 imene imafotokozera pamene zikhoza kuthandizira kuti tione kuti munthu ayenera kuti atsate dongosolo lake liti. 2 Korinto 7 pa verse 10 akuti pakuti chisoni cha kwa Mulungu chitembenuzira mtima ku chipulumutso chosamvetsanso chisoni koma chisoni cha dziko lapansi chichita imfa. Tsono tikuona pakuti chisoni cha Mulungu chisoni cha kwa Mulungu nchimene chimachita kuti munthu atani kodi chimtembenuze mtima kuti afike ku chipulumutso. Koma chisoni cha dziko lapansi chimachita yani kodi chimachita imfa. Zomwe zimatanthauza kuti chisoni cha Mulungu chimene akufotokoza pamenepa nkuti pamene munthu tsopano wamva uthenga wabwino mawu amene weti akamva mawu aja tsopano wakhudzika. Tikamati munthu akhudzika ndi ndazira Mulungu amene wachisonisoni choncho ndeti chisoni chake chili kodi chimenecho ndeti munthu akhudzika ndi mawu a Mulungu aja ndeti kenaka tsopano amafuna kuti azitsutsika wekha. Akatsutsika tsopano wekha ndeti avomereze kuti asinachite chani kodi sinachite chabwino. Ndipo pamene akuvomereza kuti sinachite chabwino ayenera kuti atani kodi asiye zimene amachita zija. Ndeti akalero tsopano atsata ndondomeko yoyenerera. Kuti mwachidule ndeti kuti zinthu ziyende bwino kuti munthu alape machimo afika aye mawu a Mulungu kodi mawu a Mulungu akuti chani amutsutsa pamene sanamutsutse. Pamene mawu a Mulungu amutsutsa tsopano pamene azibwera iyeyo makamaka ndi mtima kuti asiye kusiya kuti kulapa ndeti asiye zimene apanani kodi amachita zija. Ndeti ndondomeko yake ndili kodi ndi imeneyo. Ndithu tithokoze pamene mwathandizira kuyankha kwabwino pamenepo zimene sizikuonetsa nena kuti poti munthu akasiya sililinso chiyembekezo nena kuti akachita zakale akaonetse ntchito za kutembenuka mtima. Chabwino. Funso lachiwiri limene anthu anatitumizira ndilokhudzana ndi kusala. Tili ndi anzathu azipembedzo zosiyanasiyana timamva kunena kuti ena akusala ena amasala mosiyanasiyana. Kodi kusala ndi kutani? Tikamakamba nkhani yokhudzana ndi kusala ndiko kudzikaniza pa zinthu zopezekeratu makamaka chifukwa chikapena cholinga chakuti adzipereke pamaso pa Mulungu. Chabwino. Ndeti timuona zimene zimakamaka kuti azathu mbuyomo akamasala ndeti amadzikaniza zinthu zoti zilipo kale. Chakudya choti chilipo kale akuchionapo kandi madzi kandi chani koma zimene zamanani kodi amazikaniza. Mwina ena amati ndifuna ndisale koma kuti palibe chakudya kali simene koma kusala kumene tsopano kumabwera ifa chani zakudya zilipo kale zakumwa zilipo ndeti amadzikaniza kuti kudzikaniza kutenga zinthu zili kodi zimene zija uku ndiko timati kusala. Kutanthauza nena kuti sungasale ulibe. Ndeti sungasale udali kodi ulibe ndeti nkhani yake kuti wangosowa chakudya mutaimenera. Ndiye kuti kusala
tikuona onena kuti ndi kudzikaniza pa chinthu chopezekeratu, sungasale ngati ulibe chakudya. Pokhala kuti tanthauzo lakusala lutenga fundo ya kudzikaniza pa zinthu zopezekeratu. Uli nazo ndeforo uli nazo iweyo wangodzikaniza kapena udziletsa kuti zinthu zimenezo usadye kapena usamwe kapena usakhale nazo pafupi. Kumeneko ndiko kusala potengera ndi mmene mbala ameneyo watithandizira. Mwina pankhani okhuza ndi kusala sitingafotokoze zambiri, komano tikhoza kungokupangani lifa kuphunziro lina limene linakambidwa lidaphunzitsidwanso kwambiri okhuza ndi kusala pa programu ya zoona zake imenenso amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies. Mukhoza lipeza phunziro limeneli lokhuza ndi kusala pa programu ya zoona zake makamaka imene anayiponya pa tsamba lathu la pa YouTube. Mukapita pa tsamba lathu la YouTube pamenepo kafufuzeni programu ya zoona zake ndipo mukakayipeza mukaona ndithu kunena kuti pali topic iyi imene idaphunzitsidwa bwino kwambiri yokhuzana ndi kusala kudya ndi zina zonse. Mukapita pa YouTube ingopanganise Lilongwe School of Biblical Studies, mukapeza maprogramu onse a Lilongwe School of Biblical Studies amene amapanga. Kasankheni programu ya zoona zake, mkati mwa zoona zakemo kafufuzeni programu ya kusala. Mukatero ndiye kuti mukaphunzira zambiri zokhuza ndi programu imeneyi ya kusala. Chabwino, kodi mwina tinakalipo mpo pankhani okhuza ndi kusala. Munthu tilekeze kuti wachimwa, ukhoza kusala kudya kuti Mulungu akhululukire machimo ako? Chabwino, choyamba tikhoza nena kuti kusala kudya sikungamangise kuti munthu akhululukidwe machimo pamaso pa Mulungu ayi. Machimo amakhululukidwa makamaka mundatomeko jana fotokoza kuti munthu azikhudzika, akakhudzika atsutsidwe. Akatsutsidwa tsopano nditi alape kuti achisiye chinthu chechi. Akachisiya nditi Mulungu amatani kodi amakhululuka. Chabwino. Nditi kusonyeza kuti nditi amene afuna kuti mwina alape machimo chifukwa afuna kuti asale, nditi nkhani imene ingambike choyambira atsutsike kaye, avomereze machimo ake, akavomereza machimo ake atsimikize kuti machimo ndatani kodi ndasiya. Kena tsopano atenge step ina imene ili otani kodi yosala ija. Zikatero tsopano pamenepo Mulungu amathasulani kodi amatha kukhululuka. Ndithu timathaso kuona makamaka m'buku la Yona, makamaka limeneli tikamaona Yona makamaka timaonapo kuti nthawi imene Mulungu anamutuma kuti apite ku Ninive kulalika uthenga wabwino kuti anthu kumeneko makamaka atembenuke mtima. Anthu akumeneko tsopano atapva uthenga uchi kamuna chapter 3 pa verse 5 atapva tsopano uthenga ucha anakhulupirira kena wanatani kuti anakhudzika. Ndichifukwa khudzika tsopano komanso avomereza kulakwa kwa pamaso pa Mulungu, nditi analengeza kuti tilatani kodi tisale kudya. Cholinga Mulungu anatani kodi atikhululukire zenizeni. Kanake ndi imeneyo ndithu mbale wanga. Ndiye kuti mawu kuti kusala kwa pakokha sikupangitsa nena kuti Mulungu akhululuke machimo. Mulungu amakhululuka machimo pamene tasintha ntchito zathu ndi kumpempha Iye kuti atikhululukire. Komanso kumbukirani pamene tikamba za nkhani yokhululuka machimo komanso kulapa, pali machimo ena onena kuti munthu umakhala kuti wachita gulu lonse la dziwa zimene zimadaliranso kunena kuti ukapite pamaso pa mpingo ndi ukavomereza kuti sumachita bwino, kuti ukangopanga clear mindset ya anthu kuti akadziwe kunena kuti iweyo walapa kapena wasintha. Chabwino, pa programu ya number 3 pamene tinkakamba za mafunso ndi mayankho tidadza fotokoza pa nkhani okhuza ndi ubatizo. Programu number 3 tidaonapo nkhani okhuza ndi ubatizo. Munadza fotokoza bwino kunena kuti ubatizo oyenera ndipo ngati anthu ena apanga izi amakhala ongonamizana. Ndi anthu amafotokozapo za nkhani okhuza ndi ubatizo wa Mzimu Woyera komanso ubatizo makamaka ubatizo wa Mzimu Woyera, kuti kodi nkhani ya ubatizo wa Mzimu Woyera Bible imatifotokozera chani? Tikalowa m'buku lopatulika kuti Bible timuonapo kuti nkhani okhuza ndi ubatizo wa Mzimu Woyera, ndipo timuonapo zimene Yohane anazifotokozera m'buku la Mateyu chapter 3 mu verse 11. Anafotokozapo kuti nthawi imene Yesu ankafuna kuti akabatizidwe, kuti nthawi imene anthu amabatizidwa pamenepo Yohane ankafotokozera anthu kuti akudzatu wina amene ali opambana ine, ndipo ameneyo tsopano adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera komanso ndi chani kodi ndi moto. Nditi buku limene limafotokoza zili kodi imafotokoza zimene soza kuti ubatizo ndithu wa Mzimu Woyera Bible nanani kodi linafotokozera. Koma funso nkumati kodi amene ali oyenera kuti apange ubatizo umenewu wa Mzimu Woyera ndi ndani? Amene anali oyenera kupereka ubatizo wa Mzimu Woyera
ndi Yesu yekha namene nali kuti ngodi oyenera kupereka ubatizo wa Mzimu Woyera. Choncho pokhaza kuti ndi Yesu yekha amene ali oyenera kupereka ubatizo wa Mzimu Woyera, iye mwini Yesu Khristu pa nthawi imene ankachoka pa dziko lapansi kupita mmwamba iye makamaka anafotokozera kwa ophunzira ake kuwalonjeza kuti musachoke mzinda wa Yerusalemu kufikira tsopano mutaperekedwa chaniwodi mphamvu ya Mzimu Woyera, mulandira mphamvu ya Mzimu Woyera. Timaziona makamaka m'buku la Machitidwe, tatiye tione zinthu zimenezi m'buku la Machitidwe chapter cha 1 mu verse ya 4 komanso 5, tiwerenga 4 komanso 5. Machitidwe ya atumwi chapter 1 verse 4 komanso verse 5 akuti, ndipo posonkhana nawo pamodzi anawalamulira asachoke ku Yerusalemu, komatu alindire lonjezano la Atate limene anati munaliva kwa ine. Verse 5, pakuti Yohane anabatizadi ndi madzi, koma inu mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera asanapite masiku ambiri. Tsono tikuona kuti Yesu pa nthawi imene amatsazika ophunzira ake kuti apita kunka kumwamba, anafotokozera kuti mudikire lonjezano. Lonjezo limene amafotokoza apa ndilo la Mzimu Woyera. Choncho tete tikamona Machitidwe chapter 2 mu verse 1 komanso 2 timonapo kuti ophunzira amenewa amene analipo okwana 11 analandiradi makamaka ubatizo umenewo wa Mzimu Woyera. Choncho oyenera kulandiranso ndi okhawa chifukwa chani linali lonjezano. Tingotekeza kuti ndakulonjezani kuti ndikupasa ndalama pochoka pano, nditi basi munthu wina nkubwera kuti ndilonjeza kuti mundipasa ndalama, nditi zikugwirizana ngati nditi lonjezano limapita kwa nani kodi? Kwa munthu amene walonjezedwa. Choncho nditi Mzimu Woyera, ubatizo wa Mzimu Woyera unapita kwa ophunzira okha amene okwana 11 chifukwa kuti anawalonjeza. Ndithu ndithu. Tithokoze pamene pomaka pamene m'bale wothandizira kuyankha pafunso la ubatizo wa Mzimu Woyera. Waronetsera kunena kuti Bible limafotokoza ndithu za ubatizo wa Mzimu Woyera umenewu pamene timaona kunena kuti Mateyu adalemba zimene Yohane adalankhula mu nthawi imene ankabatiza mu buku la Mateyu chapter 3 verse yake namba 11 kunena kuti alipo wina amene adzabwera, wina amene ndiposa mphamvu ine, amene chingakhale zingwe za nsapato zake singakwanitse kuzimasula, amene akadzabwera adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera komanso ndi madzi ndi moto. Pamenepo tikuonera kuti Yohane wakambako za wina amene adzadza omposa iye, akungokamba za Yesu Khristu. Pamene Yesu Khristu anali ndi arumwi mu buku la Machitidwe atumwi chapter 1 verse yake namba 5 tikuona zoti akukapanga koti kapena akabwereza pa zinthu zomwezo zimene Yohane anazinena mu buku la Mateyu chapter 3 verse yake namba 11. Akunena kuti ndidzakubatizani ndi ubatizo wa Mzimu Woyera komanso ndi moto pasanapite masiku ambiri kuchoka lero. Amauza choncho mu nthawi imeneyo. Ndiye kuti chinthu chamba pamene kuti kuonera kuti akutionetsa munthu amene akhoza kupereka kapena kupangitsa ubatizo wa Mzimu Woyera ndi ndani? Yesu. Kodi amene anayenera kuti awabatize ndi Mzimu Woyera amenewa ndi ndani? Ndiye kuti izi zamalankhula ndi arumwi ake 11 aja. Zimene timaona adi kuti adalandira mphamvu ya Mzimu Woyera mu buku la Machitidwe atumwi chapter 2 pamene adadzasankhanso wina Matiya mu buku la Machitidwe atumwi chapter 1. Nditi taimene jatidalandira soti 12. Ndiye kuti 12 wa malo wa Yudasi uja. Ndiye kuti arumwi 12 alandira mphatso ya Mzimu Woyera kapena kuti ndiwo ubatizo wa Mzimu Woyera umene umanenedwa pamenepo. Chinthu china chofunikanso kuchiona pamene papa ndionena kuti amakamba kunena kuti ndidzakubatizani ndi Mzimu Woyera. Amalonjeza mukufotokoza kwake anakambonena kuti ukalonjeza chinthu umakwaniritsa kwa anthu amene wataniwo walonjezawo. Yesu Khristu izizi ankalonjeza arumwi. Inuyo ndi ineyo lero sifa arumwi. Sitingapite kwa Yesu kumakanena kuti tufuna ubatizo wachani? Wa Mzimu Woyera uja. Ndeti mutu mwathu pena pake sizikuyenda. Chinthu china chimenenso tumachiona mu verse yake namba 5 paja, Yesu Khristu anena kuti mudzabatizidwa ndi ubatizo wa Mzimu Woyera pasanapite masiku ambiri. Ndeti tene tonene pamene pakunena kuti izizi Yesu Khristu amazilankhula mu 33 AD. Ndiye munthu panopa ali mu 2025 azipita kwa Yesu Khristu nena kuti afuna ubatizo wa Mzimu Woyera. Ndiye kuti padutsa masiku angati apa? Ndeti padutsa masiku ambiri kwambiri. Owerengeka. Padutsa masiku ambiri, masiku osawerengeka.
timaona kunena kuti Yesu Khristu atalankhula zimenezi mu buku la Machitidwe Atumwi anapita kumwamba. Atapita kumwamba anakhala masiku 6, tsiku la namba 7 ndi pamene anthu aja amalandira ubatizo wa Mzimu Woyera, zimene zikuonetsadi asanapite masiku ambiri kuchokera tsiku la lero. Nkhani yomwe ya Mzimu Woyera tikabwerera m'buku moti makayipezanso makamaka pa Yoweli chapter 2 verse yake namba 28 anafotokozaponso kunena kuti mu masiku otsiriza Mulungu adzathira Mzimu wake Woyera pa anthu onse. Pofotokoza za anthu onse pamenepo amangotanthauza Ayuda kapena Aisraeli komanso anthu amitundu. Zimene tikabwerera m'buku la Machitidwe Atumwi timakaona kunena kuti anthudi anabatizidwa ndi ubatizo wa Mzimu Woyera, ndipo chochititsa chidwi kwambiri mukakaliwerenga buku la Machitidwe Atumwi mukaona kunena kuti ubatizo wa Mzimu Woyera mu buku la Machitidwe Atumwi udachitika malo awiri okha. Buku la Machitidwe Atumwi chapter 2 pamene atumwi anabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Machitidwe Atumwi chapter 10 pamene Cornelio ndi pabanja pake akubatizidwanso ndi Mzimu Woyera. Ndiye kuti kungokwanitsa ulosi umene ukapezeka ku Yoweli chapter 2 verse yake namba 28 kuti adzathira Mzimu Woyera pa anthu onse. Cornelio anali wa mitundu, atumwi onse awo anali Aisraeli. Ndiye kuti akakwanitsa ulosi umenewo. Imeneyo ndi nkhani imene maka tingemvetsetse yokhuza ndi mzimu za ubatizo wa Mzimu Woyera. Koma pamene mayankha za ubatizo wa Mzimu Woyera paja munakatiwerengetsa ku buku la Mateyu. Machitidwe. Ku Machitidwe chapter 1 kuja verse yake namba 4 ndi 5 munadzapanganso lifa ku Mateyu chapter 3 verse yake namba 11. Amakamba za ubatizo awiri, amakamba za ubatizo wa Mzimu Woyera komanso ubatizo wa moto. Kodi ubatizo wa moto ndiwo kuti umenewo? Chabwino tikamamba kuza ndi ubatizo wa moto, Baibulo limangotipasa mwachindunjika ino mwachuchuchu kuti ubatizo wa moto umenewu mamaka ndicho chilango chomaliza. Chabwino. Tikamona buku la Chivumbulutso chapter cha 20 mu verse ya 15 anafotokozera movia bwino kuti munthu wina aliyense amene sanapezeke olembedwa m'buku la moyo anaponyedwa muchani kodi mu nyanja ya moto. Ndi nyanja ya moto cheso ndi chani kodi ubatizo yani kodi wa moto. Ndiso kuti chilango chotsiriza chimene chimayimira ubatizo wa moto. Ndithu osati kuti mipingo sena umasonkha moto kumajowa ubatizo ikali siti kodi simene ubatizo umenewu ndicho chilango chotsiriza chimene anthu ngati sitingachite bwino tizalandira kuti kodi umenewo, ndipo tizakhala kumeneko talizonse mu chilango chimenechi. Chabwino. Mwina mukufotokoza wandaphunzirapo kanthu kena konena kuti titakhala anthu oona mtima kuti tifuna kumvetsetsa tikhoza kuonetsadi kumvetsetsa kuti ubatizo wa Mzimu Woyera uja amalonjeza atumwi aja. Chifukwa tikuona kuti za ubatizo wa motowu mukunena kuti ndi chilango chotsiriza. Kodi pa chilango amene adzaweruza anthu ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Ndiye paja makamaka Mateyu polemba zimene Yohana anayankhula akunena kuti amene adzakubatizani ndi Mzimu Woyera komanso ndi chani? Ndi moto. Senzoti ochita ubatizo awiri amenewa ndi munthu mmodzi amene ali Yesu Khristu. Nkhani yake ndi imene yomvera pa program imene ya mafunso ndi mayankho imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Tikukhala mu dziko limene mwina achinyamata akumadziphatika kwambiri ku makhalidwe oyipa. Pakati paso zimavekaso kwambiri za nkhani okhuza ndi kuchotsa mimba, kuti mwina kaya boma lofuna likambirane kuti likhale lamulo kuti anthu azichotsa mimba ngati mololezedwa kapena mosa athu amachichita chinthu chopoyera popanda munthu owatsutsa kuti akuchita chinthu cholakwika ku malamulo a dziko. Nditi anthu ankapempha kuti dziko liwapatse ufulu. Chabwino. Kodi pa nkhani imeneyi ku Baibulo tikuyenera kuti tione bwanji? Tikafika ku Baibulo kuti Baibulo limati chani nkhani imeneyi, timulapo makamaka zimene Baibulo limafotokoza. Koma choyamba tisanafike mu Baibulo tofuna kuti tizidziwa kaye makamaka fundo ngati kuti moyo wa munthu umayambira pati. Tikadziwa kuti moyo wa munthu umayambira pati, kenako tikabwera mu Baibulo sopano kuti lititsimikizire pamene mwina tingathe kuona bwino kuti nkofunika kuti munthu azichotsa mimba kapena nkosafunikira. Moyo wa munthu umayambira pamene mbewu ya mwamuna komanso mkazi zakumana
zakhazo zakumana apa ndeti makauti moyo wa munthu wambikira pati kodi wambika pamenepo ndeti khazo wambika pamenepo ndeti makhati moyo uchaulali ndeti munthu ucha ayamba kukula chocho tatete tione chisazo makamaka cha zimenezi poona m'buku la Luka chapter 1 mu verse ya 41 tionepo kuti chinachitika ndi chani nanga ife zikutiphunzitsa chani kwenikweni. M'buku la Luka chapter 1 mu verse ya 41 akuti ndipo panali pamene Elizabeti anamva kulankhula kwake kwa Mariya, mwana osabadwayo anatsalima m'mimba mwace, ndipo Elizabeti anadzazidwa ndi Mzimu Oyera. Tsono tikuona kuti Mariya nditi wapita kukacheza kayoti kukachezera m'bale wake amene ali Elizabeti. Tsono Elizabeti atamva kuyankhula kwa Mariya nditi osewa anali kuti ndi oyembekezera. Nditi Mariya akuyembekezera kubadwa nani kodi kwa Yesu. Ya kumene kunachitika kudzera mu mphamvu ya Mzimu Oyera. Pamene Elizabeti sopano akuyembekezera kubadwa nani kodi akuyembekezera ali ndi pakati poyembekezera kuti abadwe nani kodi Yohane Mbatizi. Tsono anthu ati atamva kuyankhula kayoti Elizabeti atamva kuyankhula chimene chinachita ndi chani akuti mwana amene anali m'mimba mwa Elizabeti analumpha. Kusali manedi kulumba eti kuchowa. Ndiso kuti tete mwana ameneyo anali kuti ali ndi chani kodi ali ndi moyo. Zichamafuloza kuti tete moyo wa munthu umambikira pamene mwamuna ndi mkazi akhala malo amodzi. Chocho ndikuti mkungu losamimba makhala kuti munthu anani kodi wapha pamenepo. Ndithu nditi paja kupaso ndi chani ndi chimo. Chabwino tithokoze pamene mwathandiza kunena kuti ife ngati Akhristu komanso mwina munthu ina aliyense akuyenera dzizoona kunena kuti pamene wachotsa mimba wachotsa moyo wa munthu. Ndiye kuti Baibulo limaletsa munthu kutero, silimaletsa Khristu yekha koma limaletsa munthu ina aliyense kutero chifukwa tonse tinalengedwa ndi Mulungu. Chabwino pamene mafotokozo zona kuti moyo wa munthu umayambira pamene mbewu ya mwamuna ndi mkazi yakumana, za ndibweretsa kumaganizo ena onena kuti ndiye kuti tikamona mwana kuti wabadwa kaya pa 25 January tisaganize onena kuti moyo wako yambira pa 25 January koma dzizona kuti moyo wako dembira ndi chama kale padusa miyezi 9 miyezi 9 tizizoona so choncho tisamaone nganena kuti tikakamba zakupha ndiye kuti poti munthu ake tikumona kuti ndi wamupha koma moyo wa munthu umayamba pamene mbewu zakumana monga mmene m'bale watithandizira kutero. Ndithu nkhani inaso imene ili umakhala mkamwa mwina tikamona kaya kumvera pa radio mwina kuti uwerengeko news uvonena kuti amugwira akuti amagonana ndi mbuzi ndi ali ku polisi ngakhale pa social media ma WhatsApp ma Facebook nkhani imeneyo imovutanso kwambiri. Mwina ukabva zonena kuti ayi munthuso naye mkaya mwamuna amagona naso ndi mwamuna zake kaya mkazi amagona naso ndi mkazi zake. Nkhani ngati imeneyi timve bwanji kapena tilandire bwanji ifeyo ngati Akhristu? Chabwino nkhani ngati so imeneyi tione kuti kodi Baibulo limafotokozaponso zoti chani. Ndikumbukiraso kuti mwina ndikumbukira kuti mbuyomo nkhani imeneyinso inavuta kwambiri kuti apeze chilolezo amene amagonana akazi komanso akazi okhaokha mwamuna ndi mwamuna nzake anafunanso kuti apeze ufulu kuti azita zinthu zopoyera. Koma kodi Baibulo limati chani kwenikweni kunkhani ngati imeneyi kuza ndi kugonana mwamuna ndi mwamuna nzake komanso mkazi ndi mkazi nzake. Chabwino tati tione m'buku la Levitico chapter 18 mu verse ya 22 komanso 23. Tione pamene kuti Baibulo kaya kuti Mulungu makamaka anatilangiza zoti chani kunkhani ngati imeneyi. Levitico chapter 18 mu verse ya 22 komanso 23 akuti usamagonana ndi mwamuna monga amagonana ndi mkazi chonyasa ichi. 23 ndipo usamagonana ndi nyama iliyonse kudetsedwa nayo kapena mkazi asamayima pamwamba kugonana nayo chikozero choopsa ichi. Tsono tikuona kuti ndeti si mwamuna yekha amene amagonana ndi nyama ndeti ngakhalenso mkazi nthawi zinaso amatani kodi amatha kugonana ndi nyama. Koma Baibulo makamaka Mulungu akufotokozera kuti pamene ife makamaka tinalengedwa
tinalengedwa anthu osiyana mwamuna ndi chani kodi ndi mkazi ya sono mwamuna ndi mwamuna nzake sikwabwera kuti azitani kodi azitenthetsana matupi asamagonane mwamuna ndi mwamuna nzake mkazi ndi mkazi zake kana kugonana ndi nyama zosiyanasiyana ayi chimene chakuti ndi chonani kodi ndi cholakwika chonyasa pamaso nani kodi pamaso pa Mulungu choncho nditi Mulungu savomereza zili kodi zimenezi nditi sizabwino kuchita dongosolo lili kodi limeneli nchifukwa tikabwera mu chiwonongeko chatsopano tikamona makamaka m'buku limene la Aroma buku la Roma chapter 1 verse 26 komanso 27 anatsimikizira mofika bwino kuti anthu ena makamaka anazipereka okha ku zilakolako zolakwika ndipo zilakolako zimenezi ndizo kutenthetsana mwamuna ndi mwamuna nzake mkazi komanso mkazi nzake ndipo mapeto zonse akuti iwo anazitengera chilango nditi tikatenga nkhani kudza ndi chilango chimenechi timaona makamaka nkhani kudza ndi Sodomu komanso Gomora anthu akumene kuja amapanga zinthu ziti kodi zimenezo ndipo mapeto zonse paja Mulungu anatani kodi anaononga ndiso kuti inu ndine lero linonso ngatenga mapunge khalidwe limenelo nditi palibe ponso chani kodi moyo osatha Mulungu azationonga chabwino ndithu bala funso lina lotsatira limene tinalandira munthu achoyamba ndi kuyamikira kuti mukuphunzitsa bwino ndithu mukumatiphunzitsa bwino ndithu mukumayankha mafunso molondola kuchokera m'Baibulo koma amanena kuti timafuna titakhala mu mpingo wa Yesu Khristu koma mpingo wa Khristu umapembedza Sunday ndi akuti iwo amakhulupirira kunena kuti mpingo umene umapembedza Sunday akuti umakhala mpingo opembedza fano kapena makhala mukupembedza dzuwa kodi kumpingo kwanu zimenezi munamvako nanga mmazidziwa kuti chani chabwino nditi nkhani yake ndiyoti titengere ku history mbuyo mpingo wa Khristu udakhazikika choncho nditi pa mpingo pamene pamanalowa chisauso panalowa mavuto osiyanasiyana zimene zinkapangitsa kuti nditi akhristu asamapembedze makamaka poyera chifukwa amazunzika anthu amatani kodi amawazunza amakapembedza ena mwina maenje mapanga sono panalowa Constantine kubwera pa mpando Constantine amene tsopano ndi amene anadzapereka ufulu kuti akhristu komanso anthu onse akhoza kumapembedza maufulu ndipo akhoza kumapembedza monga amene anthu ena amatani kodi amapembedzera mwa ichi akhristu makamaka posalanso dongosolo la Baibulo iwowa tsopano amasonkhana mwa nthawi yakale tsiku loyamba la Sabata tikamati tsiku loyamba la Sabata ndilo limatchedwa kuti Sunday ndi anthu osonkhana amanena kuti nditi osonkhana tsiku makamaka tsiku limene la Sunday amapembedza dzuwa chifukwa ngasi pali Sunday Sunday koma kamati Sunday ndi tsiku loyamba la Sabata monga Baibulo imanani kodi limafotokozera choncho nditi tsiku limeneli suti timapembedza dzuwa ayi koma kuti ndi tsiku limene linakhazikitsidwa monga dongosolo la Mulungu kuti anthu tizipembedza tsiku loyamba la Sabata chabwino ndithu pa nkhani imene yokhuza ndi kupembedza mu tsiku la Sunday mmene anthu ena akamaphunzitsira mwandikumbutsa kosuyo nthina yonena kuti tikabwera m'Baibulo timaona unena kuti mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 20 verse yake number 7 mpingo udasonkhana kuchita magawo akupembedza kuphatikizapo gawo la mgonero wa Ambuye tsiku la Sunday limeneli loyamba la Sabata tikabweranso mu buku la 1 Korinto chapter 16 verse yake number 1 ndi 2 akuonetsa zona kuti pamene mpingo osonkhana amaulamuliranso kunena kuti uzichita chopereka mu tsiku loyamba la Sabata limene ndi Sunday zimene zikuonetsa zonena kuti tikamakamba zonena kuti akhristu opembedza Sunday amakhala kunena kuti akupembedza dzuwa kaya akupembedza fano mwina kumangokhala kuti tiulankhula zimene zife situdziwa zonena kuti sitinawerengeko zambiri za mabuku akale chifukwa tikamaona za Constantine zimene mbale anafotokoza makamaka pamene analemba chikalata chopereka chilolezo kwa Khristu chimene mwina pa Chingereza anthu amatcha kuti Edict of Milan imene anazalemba mu 313 AD timaona zonena kuti ndikuti patapita zaka zambiri chikhalire ni mpingo wa Khristu ndiye kuti akhristu poyamba ankapembedza mu tsiku loyamba la Sabata limene ndilo Sunday mwina zimangosokoneza kuti tikabwera mu Baibulo pamene akamba za masiku amangokamba ngati tsiku la Sabata Saturday limenelo ndiye kuti loyamba la Sabata Sunday lachiwiri la Sabata Monday ndiye kuti mwina chifukwa cha kusintha kwa mayina anthu timuona ngati kuti akhristu amapembedza
dzuwa kapena amapembedza mafano zimene sizolondola ayi. Mafunso amene tinatumiziridwa ndi amenewa. Tithokoze pakukhala nafe makamaka pamene mwatithandizira kuyankha mafunso ambiri kuchokera mu program imeneyi ya mafunso ndi mayankho imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies. Choncho tapemphe omvera kunena kuti ngati angakhale kuti ali ndi funso komanso ndemanga ali mafunso ambiri ofunika atadzakambidwa pano, akhoza kutumiza kudzera pa nambala ija imene imaperekedwa pamapeto pa zonse. Pa program imeneyi mu tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel Njepancras komanso mnzanga uyu Jabez Phiri. Tikupemphani kuti mwiki yotsatira mudzakhale pomwepo pamene tidzafotokozenso za mafunso ambiri amene anthu timakhala nawo okhudza Baibulo. Wambuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira mtima wambuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona